i hwn. Iawn. Concept y gêm yma ydy dwi'n gorau canu. This is a game about singing. A microphone is required to play. And we strongly recommend the use of wired headphones. Ydych chi'n clywed fi ddwy waith? Dwi'n clywed fi... Dwi'n clywed fi'n... Ia, mae'n eco i fod. Okay, dwi'n well fel hyn. Ti'n well fel hyn. Mae'n eco. Mae'r eco yn rhan o'r thing gêm. Dwi'n meddwl. Mae hwnna yn y gêm. Dy well fel la? Ty dy well fel la. Dwi'n meddwl, beth eisiau na? A? O, B. Yr aili, sut dwi'n cwrdd A. This is A. Dyma A. Dyma B. Dyma B. Dyma A. Dyma A. Dyma B. Dyma B. Gynnu te B. B. Okay. Okay. So. Be composed. Dwi'n gweld canu. O, mae gen. Dwi dal yn ddistaw. Dwi'n meddwl fod yn ddistaw. Fela. Os di fela yn crap, dydwch i fi. Yn oce, dwi'n gwybod. So mae microphone OBS a microphone y gêm on hwn. So, os ydych chi'n mynd yn nuts, dydwch. Oh my god, monster. Dwi'n swnllid dwi'n. Dwi'n mynd y gêm llawer mwy fan hynna. O, felly jyst siarad, dwi'n siarad.
Ie, chwarae ages nôl yn ti. Wow. Rwy'n bethau eraill, canyrs, lle mynd o to. Bana wbeth. Wyt ti'n cofio amser? Does neb yn gwybod.
Ond eisiau neud karaoke, ond mae'n band yn Twitch. One day more, one more day, cough. One day more, now just stop that bit, kan aldrig stoppa. One day more. One day more. That's how you can do stuff. Cwyd dogan Airbnb dyn nhw. Dwi'n mynd das. Alla ddim neud llais bwcad, sori. Stars out. Dwi'n mynd cofio. Back allan o Cymraeg.
Mewn ysgrifennu Cymraeg, dylai fi canu Cymraeg. Ti'n cofio fan? Mae'n rili anodd gwybod i'r don i ddim. Ei! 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 Okay, ei, okay. Okay. Gad on, ond troi o lawr yn ei... Okay. Oh my god, dwi'n yn y gêm. Okay. Troi o lawr. Okay, lle hynna well, lle? Drio fo. Let's go. Calon! Oh, Calon! Ti di garu Calon! Ti di garu Da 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 Calon! Ti di garu Oh. We can cover lyrics. Say of something. So, fyddai'n canu o'r llyfr yma. Dwi'n cofio hyn. Ti'n beth? Wingiau. Fucking wingiau. Have a nos yn here. Rhywbeth ei le. Dwi ddim yn gwybod geiriau. Eldon Terrace? O ie. O'n i'n gwybod abuse ar y boi na pan yn canu. Gyn fi'n da yma. Gyn fi'n da yma. Iawn. So be, dwi ddim yn meddwl bod hwn wedi cael ei wneud ar gyfer canu cynnion. Oherwydd, stuff. Ei wipio bach o lyrics bob yn y hyn. Dwi'n gorsbio hwnna. Yn y quarry Gei di peinto sy'n broc yn y quarry Sbia Game mechanic
Wyt ti'n cofio ma? Ond dwi'n cael... O! Dwi'n newid amser ynddo. If I can turn back time. Basta. If I can find a way. If I can turn back time, if I can find a way, if I share with it. Smashed it! Love in the elevator! Dwi'n cael Aerosmith yna. O, mae yna un o fama. If I... That's a go-to song fi, dwi'n meddwl. I pwy bynnag sy'n enjoyo lleisiau swynol yma, mae gennym fi public Spotify playlist. So eisiau adio beth iddo fo? Nwch. Preferably be beth Cymraeg. No wrong answers, only right answers. So, ewch yna. Okay. Un can bob band, un can bob band. Un can I bob band. Ydy unig rheol, Lobadan, un can I bob band. Nes o just yn Bryn Fawn o Sobin. Be ffwc di hwn? What are you? Okay. Mae'n crap fod music yn mor clamped down yn Twitch. Hi! Thanks for the lift! Oh. Marlene. Ella fod y thing caneuon Cymraeg ddim yn neud sens yn hwn. O, sy'n eitha hug nis. Cofiwch, os da chi efo
Emrys sub. Mae gen i fi emotes newydd. Mae gen i fi the highly anticipated ble mae'r babi emote. Oh, dim ond animator thing. So ffaith I chi, fi di'r unig Twitch streamer yn y byd sydd efo animated Martin Geraint emote. Sy'n un streamer arall. Di'r top streamers email. Ninja. Boi na sy'n y World of Warcraft. Sy'n neb arall. Ond y fi. Sy'n efo fo. Okay, let's go. I'm gonna follow it. Chill, mate. Diolch, mate. Oh, for fuck's sakes! Ydy o'n America, na. Ydy o'n Australia, na. Ydy o'n Austria, na. Baba bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Babi bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae babi bach newydd yn Bethlehem. Ydy o'n Canada, na. Ydy o'n Romania, na. Patagonia. Papa bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae babi bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae babi bach newydd yn Bethlehem. Ydy o'n Rwsia, na. Ydy o'n Nigeria, na. Ydy o'n China. Baba bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae babi bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae baba bach newydd yn Bethlehem. Ydy o'n Australia? O, na, John. Rabia? Na. Ydy o'n... Na. Baba bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae baba bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae baba bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae baba bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Mae'r babi. Mae baba bach newydd yn Bethlehem. Fel beth dyna beth neis iawn I ddweud. Mae eco gem yn y lot gwaith. Dwi'n dechrau maen i'n sbio nôl bod y delay yna am hynna fan. Mae'n dal I fynd. Yes! Chyfol. Iawn, nôl i'r gem. Diolch am y redeemio channel points na. Dwi ddim yn gorau hitio nod I iawn yn y chat yma, os joio. Ia, oedd y gledydd, ia. O'n i'n gwybod na Iceland oedd o, ond o'n i'n siŵr os oedd yn mynd I Iceland y gladu, ia. Anyway. Glad y god! Sut?
Nes i... Ie, o'n i'n gwrdd gwatcha be o'n i'n neud ar ôl y bits yna fyd on. So ni'n gallu joio bits na bach gormod swn. It's Friday. It's Friday. Dwi wedi bod yn meddwl dwi eisiau adio mwy o music videos Cymraeg hen hefyd. Yn rhai sydd ddim yn problematic. Top too much. Yes. Bastard. Oh, yes, yeah. No! Vriend, wie? Empty chairs. Dwi'm yn cofio sut mae can yn mynd. Empty chairs and empty tables. Yeah? It's empty tables, empty chairs. Ooh. Bach o Lord of the Rings. Be fuck... Nid pobl, ti'n mynd at stwff hwn yn mynd... Na, dwi'n mynd fanna. Ta be? Na, dydzi. Ti'n methu... Ti'n methu, dydzi. Ti'n methu... Na, dwi... Fel rhywun sydd wedi cael TMCA am cynnal Cymraeg, ti'n methu. Ti'n bach slo, da? Ti'n cael trwy efo rei stwff? Swynol. Mae 'na rhywbeth amdana ti. Na fedra i anghofio. Mae 'na rhywbeth amdana ti. Na fedra i anghofio. Mae 'na rhywbeth amdana ti. Na fo? Na, dwi ddim yn cael efo ble mae'r babi. Cos mae gen Martin Geraint can uffernol o wael yn Gareth Bale ar Spotify. Mae werth listen. Yeah.
Dwi yn meddwl na hwnna 'di can gweithio erioed yn hanes y byd. Be 'di enw'r gan? Bel ar y bel. Hwnna ydy'r can gweithio yn y byd. Dwi'n meddwl. Dwi'n reit siwr na hwnna 'di can gweithio yn y byd. A track 1 ar Jukebox Somalia enw'r Sobo ar Spotify. So... Sbe fi rei can Japanese yn y playlist yna? Gered. Ond, na, mae bel ar y bel yn awful. Lle nhw'n i adio caneuon ar Spotify playlist yn munud. Sy'n rhaid hwyl sa. Empty chairs. Ddim yn cofio'r gan. To the door. Sing up for Chris Coleman's boys. Na ddo. Ow. Os da hwn yn gallu fflio, pam uffar da ni'n malu cachyn trwy fyma i gyd? O, sbeth? Diolch bet. Yes, sbeth. Shit. Dwi'n have the jump ynddo. Sy'n ddechrau isal, dim yn codi digon. Ma' na rhywbeth amdana hi. Efo, ideal. Ma' Max! Ma' na... Na. Gwyd ydych chi'n joio'r canu swyddol heddiw ar y chat? Dwi'n sylwi, dwi heb wedi cael curtains fi, a mae pobl wedi sbion fi. Na, dwi'n eisiau bobl gwylio fi neu hwn. Na, guys, dim yn gwbl. Ti'n tyfu tatws, fi'n gwneud chdi'n hapus.
byw efo'n gilydd. Stars in the da-da-doo-doo-doo. Siwm dros dy. Bastard. Dwi'n meddwl fod geiriau yn ffwcio fo fyny. So... Yn lot gwell na... My head. Na, dwi'n hollol siarad bollocks. My head fy nhadau. My head. Na, dwi'n mynd i gael... Iawn, dwi'n mynd i... bach yn jazzio fo fyny. Mae piano fi fe yma, dwi'n mynd i gael piano... Oh my god! Oh my god! Na, dim chord dictionary, piano. Do you... Lle dyldio piano hwn y llaf? Jazz it, let's jazz it, improv jazz, let's go. Oh, shit. Jazz, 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 jazz. A mae wawn stopio fo. Jazz, jazz, jazz. Yes! Let's go! Fucking jazz. Fucking jazz. Bach a scat singing. Eisiau bach a scat singing. Scat, scat, scat. I'm a scat man. Perfect. Absolute perfect. Jazz, jazz, jazz. Jazz, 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 jazz. Jazz. Yeah, middle C dwi eisiau, ia. Dwi'n gael fucking... apps. Alli rhywun argymell app ar ffôn. Cos dwi'n no way yn set up piano me I gyd just I fi cael fucking middle C. Piano. Piano. Piano Kids. Simply Piano. Perfect Piano. The perfect pitch needs the perfect piano. Okay. Let's whip out some songs. Shit. Lisa Magica Pola. It's oh, for fuck's sake. Elden Ted. Mae'r walia'n binc. Dwi'n mwyn cofio rest yn o. Mae'n Elden Terrace, ia? Walia'n binc. Na, cyn agor. O, ia. Mae walia'n binc, ia? O, ia. O, ia. A mae'r walia'n binc. A dwi'n wyll efo isio mynd nôl. O, sbiach gos ni. Let's fucking... Get on that, fucking... Bastard. Iawn, dwi wedi cael rap. Allow.
Multiplayer. Nee, geen piano, dus. Graf, dit graf. Beth yn sens? C. Na fo, middle C. Middle C. Dyma can dwi wedi sgwennu ar gyfer y gem yma nhw middle C. Pam mae'n mynd lawr fel la? Dwi'n mynd dach music. Mae'r walia'n binc a toedd ddi herwydd tan. For fuck's sake. Na fo. That's how we do it. Pwy sy'n dyfaru fi'n stopio chwarae Dirt 2 wan? Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away. Yes. Brechdanau Maltesers. Pan dwi'n cael? Brechdanau. Dwi'n rang yma man. Basta! Fel hwnna, dwi'n siarad e. Stars in their multitude. Yes! Fucking hell! Stars of Welsh West End. You're like, ah, for fuck's sake! Stars in their multitude. Nee, doe mis. Scarce to be counted. Stars in their multitude. Go on, go on, go on, go on, go on. Yes! That fantastic. Star. Star. Mae'r walia'n big. Mae'r walia'n big. Os ydyn nhw'n rhywun o'n? Shit. Mae'r walia'n big. Yes, man. Dwi eisiau lycio canu, neu dwi'n lycio neud pan dwi adra ben yn hyn. Dwi eisiau lycio y llais, just y llais. Just canu. For fuck's sake, so faint un sy'n ma wan. Stars in the multitude. How come got you on?
Sma. O, dwi'n gweld yr un llwyd. Say, fuck, dwi'n mynd in. Ti'n mynd gweld, dwi'n mynd go? Sbia? Isal. Sbia ddo? Dim yn sens. Dy literally ddim yn ei sens dim bai fideo. Oh shit, dwi'n mynd i gael hwn fe man. Fuck! Basta! Yes! Emrys scale. Emrys Petonic scale. More the hang. What the fuck? Re mi fa sol la ti la. Basta.
all about singing. Can't know the way. University of Cambridge, I wish. Dwi'n angen y piano mwy. Llais fi chlysu fyny. Wedyn y can na, enw'r can yna oedd Hamburg Nos yn hir. Gan Emrys Evans. Isal dwi e. Gos gyda fi llais bariton mor da. Fuck's sakes. Ma' 'na rwbath amdana ti na fedra i... O, pan sy'n ôl? Nes i fyny? Ma' 'na rwbath amdana ti na fedra i... Ma' 'na rwbath amdana ti na Basta! Ma' 'na rwbath amdana ti na fedrai. Yes. Iawn, di camera fi de. Oh, for fuck's sakes. Dros fy oed gwyllt, da-da-di-di-di-di-di-di-di-di. Fake to make it, fake to. Dros fy oed gwyllt, dros fy oed. We'n ffeindio fath. Mr. Dill. Mr. Paid â bod ofn agor dy galon. Paid â bod ofn. Bastard. Paid â bod ofn agor dy galon. Paid â bod ofn. Ah, shit. Paid â bod ofn agor dy galon. Paid â bod ofn. Yes! Na, na, na. Dwi'n mynd cael... Paid â bod ofn. Paid â bod ofn. Paid â bod ofn. Fuck hell. Pam yn... Na, nes ta'n mynd o. Ti'n ddod ia? O ble gest i'r lawn, o do, o ble gest i'r...
Rendisce via zia da Tony Evana. Please peidiwch â clipio dim o'r stream ma am DMCA reasons, please. Fuck your bullshit, man. Mysterious girl, wanna get... Rwan, du gael hwnna! Ham o Rwan, du gael hwnna! Bastard! Oh my god, it was G-Shot, G-Shot. God, pan ddim os di yma. Di. Eto. DGB DG
Shit, dwi'n mynd barod yn dod. Fuck's sake. Gwynt. O, oce. Jump King flashback. Dwi'n fflio at hwn. Un, dwi'n fflio dwi'n efo. Dau, dwi'n swynol as heck. A tri. Shut up. Ain't gonna lie, mae gem ma yn best comeback ever. I thought, shut up. Yeah. Ah, for fuck's sakes. C sharp. C. Fuck. C. Ah, dwi'n gwneud o'n un go! Dwi'n mynd yn... C... Fucking hell, Spinner! Fuck you! Fucking no, gin. Dwi'n hyd i gin am hynna. Un issue bach, oedd y ffenast yna yn llydan ar agor. So, as in, oedd o'n fully opened, ffenast yna. So, hynna. Ddim i hynna. Wow, dyma dad. Am fucking road. Am fucking road. Na. Nath o cwn ddim dod yma. Mae yna record producer yn byw ar y lôn. Nath o'i ffenas gyna ar ei nod of approval i fi. Illa hynna ti'n meddwl.
Ath o'n fynd star i fi. So, ti'n ddweud? Dwi'n meddwl fod e yn y chat, swan. Ond fyna, well-known, world-famous record producer byw o stryd fi. A oedd o'n impressed. So. Dwi'n rhywun yn gweithio abuse ni fan. Dwi'n bach o ASMR. Star! Iawn. Dwi'n streamio am ta 20 munud arall. Ydw i'n cael ymlaen efo ffocin hwn ta dwi dewis cynnion Spotify. Dim chwarae Spotify, chwarae cynnion Spotify. Dwi'n meddwl anodd i'r ffocin thing nesaf yma. Dwi'n nôl i hwn, de. What? Just about. Oh my god, on your way off. On your way off. On your way off. Pretty fucking good. Shit hwnna, ti'n cael go eto nhw, ti'n cael disgwyl yn fucking round eto. Gysi ddim... Dwi'n mynd i job da, ydych chi lle gychwyn ydy? Canu fod i relaxio chdi, yndi?
O, mae'n rhywun di message fi. Di message fi dweud Cymraeg. Bumble. Get in and get dating. Fuck off. Pam dwi'n ofyn man? Fucking hell. Pam si tystio'r fucking thing na? The song of my people. Come, listen to the song of my people. Slow the music of Wales. My mother tongue. Fucking yes, innit? I just wow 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 wow. Bastard. Okay. Bastard. Yes. Yes. That's how we do it. Brute force music. That's the future. Bastard enough.
Oce, mae llais fi dechrau mynd, dwi'n. Holl canu ma'n neud llais fi dechrau mynd. Fuck, dude. Dwi'n ffydd y hacks o gyfer canu. Speedrun i hwn ond e. Bastard! Iawn, rhaid fi stopio. Rhaid fi stopio mynd o. Ie, whatever. Llais fi dechrau mynd am. So, ie. Yeah. Methu ffynu fyny be di mwyaf chwysredig. Gweld Jump King neu clywed am one hand clapping. Oedd hwnna yn shout-out i pob oedd yn ystafell os wythas di mythu adloniant Cymraeg. Fucking hell, llais fi'n mynd am. Nes i basically canu am... Beth nes i ganu amdan? 2 awr? Awr a hanner? Mae'n cael talu digon am hynda.
Hei, stopio. Bydd chi stopio. Na, cyn mae'n cychwyn o. Fuck's sakes. Diolch da, Badan. Dwi'n gweithio ti'n sincere yn beth ti'n dweud efo na. Ond, mi fyddai'n dod ôl efo. Mi fyddai'n gorffan o. Ella ddim yn y stream nesa. Ella fydd rhaid i hwn bod yn late night stream. Lle sy'n efo lot o bobl o gwmpas fi. Cant yn sir. Diolch yn fawr. With the glass ceiling broken, all the oppressed groups shall prosper. With the glass ceiling broken, all the oppressed groups shall prosper. Especially the most oppressed group of all, gamers. All I do is sit down at the typewriter and start hitting the keys. Getting them in the right order, that's the trick. Iawn. Oce, dwi'n goffa dy stream. That's the trick. Diolch yn fawr iawn. Pob sydd wedi bod yn joinio fewn. Dwi'n beth yn neis amdano fi. Your haters, fuck off. No place for haters in the chat. Insta ban, your haters. Fans only. Yeah, diolch yn fawr iawn. Na i weld chi, mae Morgan a Owain yn streamio fory, yn chwarae. In a man cave, doing what men do. Doing what men do best in a man cave, playing games. So yeah, I'm sure fyddai'n y chat efo yna. Fe arall, wela i chi. Pwy wela i chi? Sil, mae'n thebyg. Alla i beth y sil. Alla dim hwn ddo. Ond, ia. Joiwch i'ch weekend. Cadwch yn saff. Cadwch eich hun yn hydrated. Cadwch eich hun yn cool. In the shade. Heat stroke is a real thing. Don't be a big man or a big woman or a big they. Just get it done. Just fucking... Just cool yourself off. So ddol. Ti'n gwybod? Ond, ie, diolch yn fawr iawn. Efo. Darllen iawn. Wel i chi. Pwy wel i chi. Ta ti bai. Goodbye. Bye. Goodbye.